burzyłem studnie i piłem obce wody. Stopami nóg moich wysuszyłem wszystkie rzeki Egiptu. Czy nie słyszałeś? Z dawna to przygotowałem. Co ułożyłem od prastarych czasów, to teraz w czyn wprowadzam. Miałeś obrócić w stosy gruzów obwarowane miasta. Mieszkańcy ich bezsilni przelękli się i okryli wstydem. Stali się jak rośliny na polu, jak młoda trawa zielona, jak zielsko na dachach spalone pod muchem wiatru wschodniego. Lecz ja wiem, kiedy wstajesz i kiedy spoczywasz, kiedy wychodzisz i kiedy powracasz i jak cię ponosi złość przeciw mnie, ponieważ złość cię ponosi przeciw mnie i twa zuchwałość doszła do moich uszu. Przeto ci w nozdrza założę moje kółka i moje wędzidło na wargi, by zmusić cię do odwrotu drogą, którą przybyłeś. To niech ci za znak posłuży. W tym roku żywcie się ziarnem pozostawionym po żniwach. Na przyszły rok, następny. Tym, co samo obrodzi. Ale na trzeci rok siejcie i zbierajcie. Zakładajcie winnice i jedzcie ich owoce. Reszta ocalałych z domu Judy ponownie zapuści w głąb korzenie i w górze wyda owoce. Albowiem z Jeruzalem wyjdzie reszta, a z góry Syjon garstka ocalałych.